Promé biaha ku nos a gradua ese tijdvak tabata mas o menos 75%, ku den tweede tijdvak nos yega 87%, lokual ta un logro hopi grandi pa nos. E mester bisa e obstákulonan ta grandi dor di pandemia, muchanan kita e gruponan ku a kai atras den covid, hopi simannan largu nan no haya lès, pero asina mes huntu ku e koleganan ku nos tin kinan na skol, Nos a logra hala e eskada y nos a logra na un cu empeño di e muchanan mes a logra na resultadonan hopi bunita. Nos tin hopi mucha, lamentablemente hopi mucha cu bin kinanan no tin e e nan no tin nan ta eherce hulandes bon. Por esey tin biaha nan ta bin kinanan anto pero no ta kita foco nan nivel di educacion ta hopi halto. Anto akinanan nan ta excel hopi y nos muchanan tambe. Pero mi ta kere tur mucha tin un chèns den skol aki i nos ta traha trata tur hende mesun kos. Ultimo temponan aki vooral despues di e eksamen esa tijd wak e muchanan a uni hopi pasobra e grupo ku no a slag prome biaha tabata basta grandi biaha aki i nan a bin asta riba djasabra a bin hunto den skol hunto ku e juffrouwnan ku e meneernan pa duna haya extra les yuda otro pa asina nos a logra e cifra ku nos tin dja. Nederlands di klas E 32. Bon, mi kier a gradisé en promé instansia tur e mayornan ku a yuda nos muchanan pa yega asina leu, pero tambe spesialmente mi dosentenan. Dosentenan a traha hopi duro huntu ku e managersnan, duna hopi di nan tempu liber. Pa asina nos por tin e resultado bunita djawe. Mi ta hopi orguyoso di mi hendenan akinan na EPB Hato. Bintidos, bintitres nos ta bay cunsa cu un full un trayectoria nobo den EPB. Pa nos tambe nobo, pero nos ta kere cu e trayectoria cu nos ta drenta ta bay pone cu mas mucha ta bay slag y mas mucha ta bay caba APE, locual ta esey ta e intencion cu nos tin. Pasobra nan ta caba EPB, anto nos tin doorlo, loke nan ta yama doorlopende leerlijnen, ta mas facil pa nan sigui nivo tres na APE. y nivel cuatro. So awor aki bo ta caba EPB cu nivel dos, anto bo ta jump bay nivel cuatro pa hopi mucha ta dificil. Pero door cu a bin cu un sistema nobo cu ta haci e caminda pa sigui crece hopi mas facil y tin hasta vaknan cu bo hal na EPB bo no tin no di haci mas na EPB pasobra tin nan caba. Esey ta door lopo den leerlijnennan cu e proyecto ta bay cunsa awor aki na augustus hunto cu EPI. Nos ta trahando hunto cu EPI pa asina mas mucha por yega un nivel mas halto di educacion.